Dlaczego mówimy, że czas płynie? Przecież nie jest on rzeką. Albo sprawiedliwość? Czy możemy ją wymierzyć tak, jakby była materiałem na jesienny płaszcz? Myślę, że każdy z nas, kto doświadczył działania z mocy prawa, wie, że prawo jest jakąś siłą, ale przecież o takiej sile nie uczymy się na lekcjach fizyki. Szanowni Państwo, wszyscy myślimy i mówimy za pomocą metafor. Prawnicy i mediatorzy także, może tym bardziej, że ich narzędziem pracy jest język. Nie są to jednak takie metafory poetyckie, językowe, tylko dla badaczy umysłu są to pewne schematy, pewne ramy, przez które patrzymy na świat. Są to też pułapki myślenia. Przez takie metafory możemy zrozumieć pojęcia abstrakcyjne, takie jak sprawiedliwość, w kategoriach tego, co jest doświadczalne dla nas na co dzień, na przykład w doświadczeniu równowagi. Metafory pozwalają zrozumieć i są bardzo istotne właśnie jako ramy, bo każda metafora tworzy ramę myślenia. Przecież jest to bardzo istotne, czy myślimy o ulgach podatkowych, czy może traktujemy podatki jako nasz wkład w dobro wspólne. Tak właśnie wpadamy w pułapki myślenia. Moim materiałem badawczym są mediacje, w których szczególnie widać to, jak mediatorzy myślą za pomocą metafor. Mediacja to taki proces, w którym bezstronna osoba trzecia pomaga dogadać się dwóm skłóconym stronom zamiast sądu. Mediator nawet w sprawach karnych nie musi być ani prawnikiem, ani psychologiem. Powinien jednak, tak jak sędzia, być bezstronny i stronniczy. Być bezstronny i neutralny. Co jeżeli taki nie jest? Wtedy może wejść w porozumienie z jedną ze stron, wraz z nią doprowadzić do natarcia na drugą stronę i za pomocą manipulatorskiej siły słów doprowadzić do zawarcia niekorzystnej ugody. Wskaźnikami pułapek myślenia, właśnie takich, kiedy mediator myśli, że jest sędzią, są metafory. Dlatego ja badam wywiady z mediatorami, prawnikami i nieprawnikami, po to, by odtworzyć model, jak oni myślą o mediacjach, porównuję go z idealnym modelem w prawie, no i w ten sposób odkrywam, czy tak właśnie jest, że mediatorzy działają tak, jak powinni. Jestem w swoich badaniach adwokatem diabła, bo w Polsce około 3000 spraw kończy swój bieg w mediacjach na 2 miliony spraw karnych rocznie, które wpływają do sądu, ale chciałbym, żeby moje badania jednak przydały się zarówno mediatorom, jak i nauczycielom mediacji, jak i ogółowi społeczeństwa, po to, by wprowadzono regulacje sprawdzające jakość mediacji. W końcu metafory, pułapki myślenia i więzienia pułapek myślenia nie dotyczą tylko samych mediatorów, ale przede wszystkim stron mediacji, więc badania przydadzą się mediatorom, którzy znając te mediacje, znając te metafory, będą mogli uwolnić swoje strony z pułapek myślenia i ram. Dziękuję. Dziękujemy panie Wojciechu.